J'habite une flaque d'eau. Salut, je suis Pépone et je suis un tétard. Là où je suis née? Ici, dans cette flaque d'eau, près d'un grand lac. C'est cool ici, pas très profond, alors on voit bien tout autour de nous. Pas comme ces histoires de mer sans fond, où dessous il fait noir et où de vilains gros monstres habitent. Non, ma flaque à moi, elle est rassurante et elle ne sèche jamais. Ça, c'est grâce à la canalisation qui fuit à côté. On a toujours un niveau suffisant et ça, pour de petits animaux comme nous, c'est appréciable. Bon, ok, l'eau n'est pas toujours très claire et elle a parfois un drôle de goût. Mais justement, cela nous change et permet de varier notre alimentation. Et puis, notre flaque est réputée pour produire des êtres exceptionnels, des individus qui sortent de l'ordinaire. Tiens, par exemple, vous avez sans doute entendu parler de Max la Lumière, ce crapaud vert fluorescent que l'on peut voir même dans la nuit profonde. La star des étoiles, comme on l'appelait. Eh bien, c'est de chez nous qu'il est issu. Et Johnny le Fortiche, cet énergumène qui pesait le poids de pas moins de 50 de ses congénères. Un costaud de chez les costauds, sorti de notre flaque aussi. Ah, c'est incroyable, les célébrités que nous comptons ici. Il y en a tellement que je ne me rappelle pas de toutes. Mais il y a aussi Julie, la rainette verte à pois multicolores, Castor le crapaud au bouton d'or, des pustules qui coulaient jaunes et qui se solidifiaient ensuite en pièces de monnaie. Une étonnante alchimie. Nous avons eu aussi Pipo le crapaud à la bave bleue, une espèce de mousse couleur océan avec toute l'écume autour. Ah, c'est simple, rien qu'à le voir, on se sentait déjà en vacances. Ah, vous êtes épatés, hein? Je reconnais qu'il y a de quoi. D'ailleurs que, peut-être que moi aussi, je suis promis à un bel avenir. Qui sait, un jour... Quoi? Mon nom est orange? Je ne sais pas, je ne la vois pas. Peut-être est-ce le reflet du coucher de soleil? Il est 8h du matin? Ah, peut-être celui du lever alors. Ah non, vous ne croyez pas? Quel goût elle a? Comme d'habitude. Attendez, je goûte mieux. Je dirais un peu sucré, mais avec une touche d'acidité. Un doux parfum exotique, mélange de citron vert, d'eucalyptus et de lavande. Un peu de vinaigre aussi. Comment? Et il ne faudrait pas que je boive ça? Pourquoi? À cause des bulles? Mais c'est bon pour la digestion. Et puis c'est rigolo. Regardez, quand je parle, cela fait des ronds irisés. C'est beau, poétique, quoi. Vous n'aimez pas? La poésie, ce n'est pas votre fort. Mais où m'emmenez-vous? Je ne vous permets pas. Ramenez-moi à ma flaque, c'est chez moi. Mais qu'est-ce que vous faites? Elle est glacée, cette eau. Et puis je n'aime pas les gouttes comme ça qui me tombent dessus. Vous appelez ça une douche? Quelle drôle de mœurs. Étrange, ces humains. En tout cas, pas respectueux du tout du désir des autres. C'est pour mon bien? Vous allez me déménager? Mais je n'ai rien demandé, moi. Vous voulez que je devienne un simple crapaud, pas une célébrité comme celle de ma flaque? Ah, je vois. La jalousie. Eh bien, ce n'est pas joli, hein? À votre place, je ne serais pas fière. Priver un pauvre animal d'un destin exceptionnel, il n'y a pas de quoi pérorer. Je suis bien contente d'apprendre que je vous suis sympathique. Cela me fait une belle peau. Quoi? Justement? Je ne serai pas bleu, ni vert, ni orange? Juste marron, couleur crapaud de base? Que voulez-vous que je vous dise? Que vous aurez mon histoire sur la conscience. Hein? Ils étaient pollués? Qui ça? Les autres? Ce n'étaient pas des stars? Nous allons partir très très loin, ailleurs, en attendant que cela redevienne propre. Bon, je crois que je n'ai pas le choix. C'est mon bocal de voyage, ça? Ok, j'y plonge. Mais vous avez de la chance que je ne suis qu'un tétard. Sinon, il y a longtemps que j'aurais bondi loin de vous. Ça vibre dans l'eau aussi. Des vaguelettes, un avant-goût des vacances. Vous avez de l'humour, vous. Nous voici arrivés. Super, je suis déracinée. Mais ça, vous vous en moquez. Vous allez me déposer dans une grande flaque d'eau, une pure, une où l'homme ne rejette rien. Bigre, ce n'est pas la mer au moins. Je suis encore petite, j'ai trop peur. Non, là, ça rejette aussi? Mais alors ils doivent avoir des célébrités aussi? Ah non, une mare au fond des bois. Bon, faut voir.
Tu m'accompagnes quand même. Je sais que je ne connais personne là. Ouais, c'est pas mal. Plus grand, plus spacieux, plus habité. Et puis autour du verre, des arbres, des plantes. Ah, c'est vivant quoi. Bon, ok, je n'ai plus de scrupules. Ça me va, ça me plaît aussi. Il y a du monde. Mon l'air un peu commun. Sûr qu'il n'y a pas de célébrité ici. Mais ça va. Dis, tu reviendras me voir des fois? Oui? Pour sauver d'autres petits animaux? Super. Alors, à bientôt. J'habite une flaque d'eau. Un conte de Valérie Bonenfant, dit par Fabienne Prost, illustration sonore Julien Jam.